Hai teman-teman, bertemu lagi dengan aku Feria dan adikku Sabita. Nah ini dia, tada, ini lukisannya. Aku yang Hello Kitty dan adik yang tawon atau lebah. Kayaknya ini lebah ya. Yuk teman-teman, kita langsung chat-chatting ya. Lucu ya punya adik. Nah jadi teman-teman, di sini ada 6 kuas. Kita buka dulu ya. Jadi ya. Wow, Wah, kita copotin semuanya aja. 1, wow, ini teman-teman. 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 kuas. Oke yuk teman-teman, kita langsung cek. Ini ada warna-warnanya. Kira-kira aku mau yang mana dulu ya teman-teman? Kayaknya yang hijau dulu deh, karena aku mau mewarnai pohonnya. Adikku yang mana pikir-pikir. Hati-hati ya teman-teman, kalau menuangkan itu sedikit saja, tidak usah banyak-banyak. Diantar aja tuh kakak. Well, stop. Segini saja teman-teman, gak usah banyak-banyak, ntar malah tumpah. Ada warna apa? Warna biru. Blue. Blue tisu. Blue mana? Ini dia blue teman-teman. Taruh di mana? Sama. Iya sama. Kental banget teman-teman. Oh, Teman air. tuh. Teman air. Ini teman-teman, kita tambahin air ya. Sendok. Sendok. Nggak usah, kita bisa. Pakai ini. Daunnya Hati-hati kena tangan. Nggak bisa kok pakai tangan ini. Pakai kuas diaduk-aduk. Pelan-pelan ya teman-teman. Nah sudah. Mau? Iyalah mau. Up. Diaduk-aduk deh pakai kuas. Kuasnya yang mana ya? Ini aja deh teman-teman. Aku yang brown. Yang kecil aja, imut. Yang ini aja deh teman-teman. Wah teman-teman, aku sudah nih. Aku mau mulai ngecek ya. Adik udah belum? Pelan-pelan deh, jangan di situ ngecek. Bismillah. Adukin. Ya. Warna biru teman-teman, bahasa Inggrisnya blue. Ya, hati-hati ada mewarnainya ya. Di sini. Nah, Udah. dah. Teman-teman, ayo kita mewarnai bareng. Ngecat. Ini pinggirin dulu. Ini juga. Ini kita lagi mau warnai lantainya aja deh teman-teman. Lantai. Wah. Cepat teman-teman. Warna green untuk pohonnya. Oke teman-teman, adik aku pinter loh mewarnainya. Tuh, adik aku tidak keluar garis, walau sedikit ya. Kalau aku baru pohonnya teman-teman. Bagus tidak mewarnai kita? Ini di Semoga kalian suka ya. Oke teman-teman, aku mau lanjut ya. Aku tangan. Tolong Kak Ayah Oke. mau dicuci mau warna lagi. Warna apa nih? Warna apa ya? Teman-teman, ini tuh yang bulat-bulat itu ceritanya apel ya. Jadi aku mau kasih yang warnanya red atau merah. Kita
Iya, teman-teman. Wah, jadi warna biru. Tadi mau warna apa? Sini kakak tuangin. Warna apa ya? Purple. Bukan. Di sini ada berbagai macam warna. Merah. Warna kuning, putih, biru, hijau, merah. Merah deh. Oke. Oke dah. Wow, biru teman-teman. Tuh. Ini bahasa Inggrisnya red. Sini deh, tempat adik. Untuk apanya adik merah? Mau apa? Bunga. Oh, bunga. Dikasih air. Iya, dikasih air lah. Sini. Wow, airnya biru. Biru. Peluk. Oh, aduknya pelan-pelan ya. Oke deh. Oke kak. Oke, aku mau lanjut yang pohonnya. Teman-teman belum, soalnya aku pelan-pelan biar nggak keluar garis. Ke biru merahnya. Teman-teman lebih suka gambar yang mana? Gambar lebah atau gambar Hello Kitty? Ini hijaunya bagus banget teman-teman, terang. Siapa yang di situ suka warna hijau? Iya, mungkin. Pohonnya gede juga ya teman-teman. Pohon apelnya warnanya green dan juga red. Wow. Wah, keren teman-teman. Warnanya adik aku. Lihat deh, cakep ya. Warnanya red dan blue. Itu adik ceritanya air bawahnya. Ya. Oh. Nah, aku teman-teman baru pohonnya masih banyak. Oh. Iya, oh, ada juga Hello Kitty sama guguk satu. Udah, tapi kok yang ini melancung ya teman-teman ke bawah. Udah deh, kita mulai kita kuasin dulu. Nah, aku mau warnain apelnya. Pakainya yang kecil ya teman-teman, kuasnya. Nah, ini. Oke, aku tuang dulu warna. Ini warna apa? Merah. Ini ada. Iya. Ini punya adik, ini punya kakak. Oke. Kan bisa dibagi dulu. Pelan-pelan. Oh. Nah, soalnya ini dikit. Soalnya buat apel saja teman-teman. Tambahin air. Sendok Hello Kitty juga. Serba Hello Kitty. Sedikit saja airnya, nggak usah banyak-banyak. Cakep kan kak? Wah iya, adik pintar. Iya dong. Aduk-aduk hingga rata. Aduk. Nah, warna merahnya sudah jadi teman-teman. Oke teman-teman, yang pohonnya aku udah nih sama apelnya, dan sekolahannya aku pakai yang warna ungu. Dan aku mau warnain batang ini. Yuk, pakai warna coklat ya teman-teman. Udah aku buat. Sini aja lah. Aduh basah. Warna brown. Pelan-pelan ya teman-teman. Kalau mau warna ini harus hati-hati teman-teman. Jangan terlalu buru-buru. Ntar ini keluar garis, jelek deh. Ini bisa diwarnain, bisa dipajang di kamar kalian.
Kalau aku sih mau dikerjain sama aku, sama adik aku. Teman-teman, ini aku udah mau selesai yang batangnya, warnanya brown. Gak keluar garis kan teman-teman, cuma sedikit. Ya, oke, bisa. Dikit aja ya teman-teman, sedikit aja. Nih tuh dikit kan teman-teman airnya. Nah ini udah nih, tuh udah. Selanjutnya aku mau warnain apa lagi ya teman-teman? Sepertinya pinggir-pinggir ini nih teman-teman. Ayo kita cuci dulu. Itu deh. Oke teman-teman, untuk pinggir-pinggirnya aku pakai kuas yang ini sedang. Soalnya ini tuh agak gede, agak tipis. Ayo, kira-kira warna apa ya? Yellow aja nih teman-teman, bagus. Tuh, pelan-pelan. Ya teman-teman, terlalu gede ya kayaknya kuasnya. Lebih kecil lagi tuh. Kena teman-teman garisnya. Teman-teman. Kena deh teman-teman garisnya. Ini nggak apa-apa. Kita bisa kita lebih kecil lagi teman-teman. Yang ini kita harus pakai yang kecil. Tolong kau warnain kayak ini. A few moments later. Oke teman-teman, Nana mewarnainya udah hampir selesai. Yuk, aku warna pink color. Hati-hati mewarnai tas tapi belum. Ini kita warnain sisa. Warna apa lagi ya? Bunganya, kata teman-teman apa? Kata aku sih kuning. Kuning aja deh. Udah yang bunganya teman-teman. Sekarang giliran yang setengah biru ini. Yuk, warnanya biru ini. Banyak. Yuk, warna ini. Benar. Wow. Wow. Lumayan sedikit beda. Iya. Aja. Wah, gede banget teman-teman kuasnya. Wah, ini baru nih teman-teman, bagus nih. Enak gitu dipakainya, gede. Mantul. Emangnya makanan mantul. Aku di sini di lukisannya dikasih nama Febia. Ya, lapenya kena ya. Terus yang Febianya teman-teman ini. Tutupin aja deh, nggak apa-apa Febianya. Jelek. Bye-bye. Udah selesai. Ada udah selesai. Itu belum tuh. Belum tuh. Aku hampir. Oke teman-teman, lukisan kita berdua udah jadi. Look at this. Teman-teman lebih suka yang mana? Yang ini ada yang punya kakak. Cakep kan teman-teman? Cakep dong.
cukup sekian. Jangan lupa like dan subscribe. Dan nyalakan loncengnya ya teman-teman, agar kalian tidak ketinggalan video-video aku yang lainnya. Bye-bye.